Oga Mona dey see so, na him, im name, I will try to blank his face anyway. Im name na Andrew Okundili Mmosa. Andrew Okundili Mmosa. Na una dey see on the screen. This one, na him be the seller. Na him be the person wey dey sell this thing wey dey, una understand, this smoke. This Andrew wey una dey see. I will blank him face, but if Hello, good morning, good afternoon, good evening, my country people. God bless you. Please, if you are seeing our video for the very first time, please consider subscribing. And if today is not your first time, you're watching, watching and watching, and you just dey waka, you never subscribe, please, subscribing is free. Please support your sister YouTube channel. God bless you. Thank you. My returning subscribers, God, you guys are amazing. Thank you for watching and leaving me comments. God bless you. Today, I come across our Nigeria citizens. The video, I don't know if una don watch this video. If you never watch the video, because na viral video, but many people still no go ever watch am, because no be everybody na im dey dey internet all the time, because Europe life especially dey busy. Nigeria too, sometime dem no even get data to view the videos, or dem no even get interest of wetin dey happen for Europe. Some kind time we need to dey tell our Nigeria brothers and sisters, our African brothers and sisters, we need to dey educate them about anything wey dey go on for Europe, so that if dem wan come, dem go know wetin dem wan come face, because no be milk and honey. Na only heaven be milk and honey. Everywhere for this life, you need to hustle to put food on your table. You need to hustle to be who you want to be. You need to hustle before your life fit look beautiful. Except dem born you into silver spoon, how dem take dey call am. Dem just born you come life. You just dey chop food, dey go. You no know how dem dey suffer. You no even use, you no see suffer for eye at all. Your parents already don already make everything down for you. If not, you come this life, especially dem born you enter African country, you go hustle till God call you. It's like that. Hustling no go finish. Your middle name go be hustling, because you go dey hustle, dey hustle, dey hustle. Hustle upon hustle. You go even leave your country, go to another country. Now you go see some Africans go leave their own African country to another nearby African country to hustle, because the hustling no dey end until you go meet Baba God. So I saw the video. The video na two kinds of videos, but na the same video. A video of our Nigeria brother, Igbo brother from Anambra. Since one week ago, I saw the video, but I just dey find the full details of the person. So thank God of one of our brother wey dey live for Pakistan, our Igbo brother. I no even know say Igbo, like, I no even know say Nigerians dey Pakistan. Make I put am that way. God. Till this our brother wey dey live for that area come contacted me. Just the way our brother for Dubai contacted me last week, send me the video make dem make. Their brother from Enugu don e dey kolo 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 for street. You no know where him belong again. He come go find himself for where they dey throway dirty with some people wey their head sef don kolo kolo. So dem quickly make the video, share the video, find bloggers, say abeg make una help us publish this video. If we can get the contact of this guy family, is from Enugu. Thank God the guy fit manage say him from Enugu. I downloaded that video, dey for my YouTube channel. My other new YouTube channel wey I just open. The name of the YouTube channel na Coco Mama Vlog channel. Please, if you haven't subscribed, follow this picture wey una dey see on the screen, Coco Mama Vlog channel. Subscribe there. Na there I dey put videos, people videos and videos wey you go like to watch. Videos like the guy wey go kolo mental for Dubai. The family people dey look for am. So many videos dey there. Like na there I get all videos. You even the videos wey somebody go buy four of him business farm partner. I get all the videos there. So this one again, they bring this one for to my notice. The person wey send am to me na wetin be that him strong name sef. Na him be their wetin for that Pakistan there. That is Igbo head somehow. So the video, but no be video wey I fit upload. This one wey I wan analyze. So, but if you want the video, I go send am to you if you be my friend. Na video wey this oga wey una dey see so, na him, him name, I will try to blank his face anyway. Him name na Andrew Okundili Mmosa. Andrew Okundili Mmosa. Na una dey see on the screen. This one na him be the seller. Na him be the person wey dey sell this thing wey dey, una understand, this smoke. This Andrew wey una dey see, I will blank him face. But if you be my fan or my friends for you for WhatsApp, I will send you his complete picture. Make you see am, but me go blank his face. You understand? But now we are looking for this man now, this Andrew Okundili Mmosa. Na una dey see, we dey look for am now. This guy is nowhere to be found. The Igbo people dey look for am. They don give many bloggers, Biafran bloggers, including myself, make we see how we can publish this man and see how he can go rescue that him brother for Pakistan. This man wey una dey see so, this Andrew Okundili Mmosa, is the son of Akazue Ugo from Umudim village, Akuku, Idim local government. This man, his name, his full names are Andrew Okundili Mmosa, the son of Akazue Ogo, Umudim. The village na Akuku, Idim local government. I just pray say I pronounce am well, because you know say me, I no get Igbo tone. His full names are Andrew Okundili Mmosa. No, make nobody tell me say why I dey repeat am 100 times. This message is very important because I need to repeat am 100 times till I get the Igbo pronunciation, so that una go know if una see this man is wanted. Andrew Okundili Mmosa, the son of Akazue Ugo, Umudim village, Akuku, Idim local government, Anambra. Ehen, I don finally get the pronunciation correct. So we dey look for am anywhere una see this man. He use him brother take go do whether na collateral, him cousin brother, abi he go give him wetin dey there be say the video, the brother dey cry, dey shout say, "No let them kpai me, no let them kpai me, abeg, no let them." I no wan talk am for English form. Una know wetin be kpai when they send somebody to Baba God. He say, "Andrew, you see what you are doing? Please don't let them kpai me. Don't let them kpai me o. Come and pay the money. Come and," they give me from till on the 10th of July, abi till on the 11th of July. Today now na wetin? We don even pass 10 of July. And those Pakistan people, make dem cover their face. Dey deal with this our this one cousin, so make e use am as collateral. Abi e give am fake smoke go sell. The thing no gel. That video, wetin dey there be say na business partner dem dey do. You know say this Pakistan people, na dem dey sell this thing well well. Maybe this our brother don give this im cousin brother fake one go sell, or e use am as collateral take collect money for business. Now e no come refund money back. Dem go catch that im brother because dem know two of them together. E no wan pay the money. If you see where Pakistan people dey deal with im cousin brother, blood, everything like this. Na so the big man, old man dey cry. Dey say, "Abeg, please, Andrew, you see wetin you dey do? Please, I beg, come rescue me. Come go pay the money dem give me from 90 on the 10. Pay the money. If not, you no go see me again." No, that video was touching. The video was touching. And today that 10 don pass. We no know wetin go don happen to that guy wey dey beg. And this Andrew Okwudili Samona dey see so. We never hear from am. The Biafrans dey look for am. Because which kind, e just come, this betray, e no make sense, so e no good. He is the son of Aka Zue Ugo from Umudim village, Akuku, Idim local government, Anambra. Biko, biko, my Biafrans, all these things, e no good. Then we all are one, oh. You use your brother take go collect money, abi you use am, you send am go do that smoke business, and the thing come somersault, e no come gel. You come run, you come leave am with Pakistan people, make dem use am do pepper soup. Abi? Andrew Okwudili Mosa, anywhere you dey hear my voice, so you dey hear, make you try go rescue that your brother, oh. But those Pakistan people no joke. You no see them with correct better thing make dem take dey send people go Baba God. Better one, even Boko people no get am sef. Our Naija Boko, the BK people, they no get that kind thing make those Pakistan people wo. And those people no get feelings, so. Hey, I take God beg una o. Abeg make una help me share this video, make e go viral. Come go virus join, abeg. Biko unu, nwanne m, abeg. Nwanne m and nwanne m nwanyị. All the Nigerians, biko unu, make una help me share this video. Biko. Una thank you. Oh, one love. Thank you for watching. Please remember to subscribe, like, share, turn on your notification bell. Until I see una again. Bye.